Bonjour, moi c'est Chef Youven et restaurant manager à Colori d'Italia Bistro, qui est situé à Ebène. Alors, mon parcours a commencé depuis l'âge de 17 ans comme serveur à Domaine Anna. Alors, ensuite de ça, mo développe ma passion pour la cuisine en regardant bann chef, kouma zot pe manipil zot pla. Et à ce moment, mo désid pou al swiv enn kour lekol otelier, koumanse kom bazik NC3 e fer enn staz Le Méridien à Maurice. Apre sa, mo gagn lasans pou al Hilton Maldives pou al kontign aprann ek travay e retourn lekol otelier pou konplet mo management degre. Mo apply pou travay Laswis, ou mo travay pou enn group le traiteur, ke se swa bann pla fine dining dan bann sipermarse e bann kav a vin. E mo gagn enn of an Island pou koumanse kom sous-chef. Mo al laba, mo regard lanvironnman, mo pa ti kone pei la kot ti ete. Mo Google, mo ale, mo dir, ok, mo fer enn kontra enn an, mo off, apre mo retourn Moris. Me kan mo viv dan pei la, mo get so latmosfer ek bann nouritir ek ki zot travay, inn etonn mwa e mo devlop enn lot pasion pou sa pei la ek so lakwizinn. Vwala, kan mo rant dan Island, se ke mo ti panse enn pei, li pou trouv li ant Lamerik ek Lerop. Pou ena bann pla, alon dir amerikin, se pa kanadien, bann bistro, boukou bann pub, fast food, et cetera. Me letan mo rantre, pa ti ena mem McDonald laba. Ok, pena mem McDonald, pena KFC e tou, pena Starbucks, parski bann Islande, zot pa anvi okenn Amerikin, okenn bann brand Lerop e Amerikin vinn dan pei la. Zot bizin fer enn lakwizinn de fizion, parski ena bann Aziatik ki vinn dan pei. Zot amenn zot lexperyans ek zot servi lexperyans Skandinav, Viking la, kot, alon dir, Norway inn evolie, me Island pa'nn evolie sa kantite la. Me ena bann gran, gran chef ki'nn vini, mem zot ena enn restoran etwal Michelin. Zot blend enn lakwizinn fizion, kot ena lakwizinn molekiler, melanze avek fine dining, a lansienn. E parski zot ena enn fet osi an Island, se pandan enn period de enn semenn, li parey kouma zot National Day de Viking, kot zot bizin, zot bwi enn mouton, zot manze. Zot manz rekin, mouton, labalenn, se retourn a ansien lepok, kan ti ena liver, pa ti ena osi devlopman, kot zot ti bizin gagn zot pla manze, se twi zanimo. Vwala, mo ti gagn mo of sous-chef an Island. E a se moman, mo fer leprev, mo travay pou enn lotel ki apel Center Hotels, ki ena boukou outlet. E an travayan, ki expertiz ki mo amene, nou enn Morisien, nou enn pei frankofonn, nou ena boukou zafer plis, fer Lazi. Nou amenn nou lexpertiz dan enn pei kot li pa ase devlope, so lakwizinn pa devlope, zot pe evolie mem toulezour. E kan mo vinn laba, kan mo fer leprev, zot dir mwa, be vwala, mo wow zot dan enn sertenn fason, kot amenn lot gastronom dan zot pei, e mo, a se moman, mo gagn, mo promote pou vinn executive. Executive, mo get lotel la, tou so bann outlet, mem fer enn louvertir enn lotel ek enn restoran. E osi dan mem lotel la, nou ti ena enn ti shop ki apel Grab and Go. Alor, se pou bann touris, pe al avan zot al outing, excursion, zot aste bann sandwich revizite e bann yaourt, muesli e tou. Bon, kan mo ti a lexteryer, mo ti pe zwe avek boukou bann prodwi ek esey kre bann pla, esey mixe bann ingredian pou vwar si li marse. E mo ti ena enn chef table pou bann klian VIP ki nou ti bizin vini fer plated a tab. Ek alor lakwizinn, alalong ki inn inspir mwa boukou, se bann nouvel kwizinn ki nou kapav fer. Alon dir nou pe fer enn dish, li smoked, lafime dan enn ver anba, nou anlev ver la, lafime pe sorti ansam, aster ou pe dekouver lasiet la, e ki sa etonn bann dimoun, parski zame zot inn trouv sa, ek nou fer bann wine pairing, whisky pairing, avek sokola, e osi deser. E letan dimoun manz sa, se bann trik de nouvo pou zot. Alor, fer dimoun kontan, plezir avek lanourir, se sa ki inn inspir mwa boukou pou kontign sa metie la, ek enn metie ki bien peye. Bon, la kot nou arive dan sistem lakwizinn, se ki nou demann boukou bann travayer et polivalan. Avan, dan bann lotel, se specialize ou dan enn zafer, si dir ou fer salad, ou fer zis salad, si dir ou fer pizza, ou fer zis pizza, si dir ou frir, ou fer zis fritir. Me la, inn ariv ler kot bann chef bizin vinn polivalan, pe kapav travay dan tou bann stasion, e pe kapav fer travay de dimoun, enn koze ki dir, bizin ena kat lame. Ena dimoun dir, mo pena kat lame, me la bizin ena kat lame pou fer travay la marse. Si ou swazir sa metie la, ou bizin fer tou an sort ki tou sorti bien, e ena enn bon kominikasion avek servis e lakwizinn. Dan le prosin 5 an, mo trouv mwa swa dan enn lot pei, swa mo ouver enn pub dan Moris. Alor, pou tou bann dimoun ki pe get sa video la, mo invit zot vinn a Colori d'Italia Bistro, a Ebene, e vinn gout nou manze.